Убийство жителя Алтайского района Хакасии будет расследовать Центральный аппарат Следственного комитета России. Такое поручение дал его председатель Александр Бастрыкин после того, как к нему обратились родственники погибшего. Они пожаловались на волокиту со стороны хакасских следователей, которые до сих пор не раскрыли это дело. Виталий Поляков пропал в конце лета прошлого года. Вместе с тремя приятелями он поехал на рыбалку на реке Она в Таштыпском районе. Однако домой мужчина так и не вернулся. Как объяснили его друзья, вечером они выпили, после чего Поляков ушёл в неизвестном направлении. На место выезжали сотрудники Таштыпского следственного отдела, и никаких следов пропавшего они не нашли. Были разосланы ориентировки, но всё безрезультатно. И вот, 2 месяца назад, после повторных поисков, костные останки мужчины обнаружили всего в 200 метрах от места, где останавливалась компания. Как полагают родные Полякова, следователи халатно отнеслись к своим обязанностям, и сейчас будет гораздо труднее установить, что произошло с пропавшим. Кроме того, они заявили о некорректном и равнодушном отношении сотрудников комитета. Александр Бастрыкин раскритиковал своих подчинённых и поручил назначить в отношении руководителя Следственного управления по Красноярскому краю и Хакасии Александра Зюбанова и в отношении следователя из Таштыпа Игоря Бабийчука служебную проверку.